langa i le vao fika. I ngā keu ia i kako, le ala o le li. Ai o ke le whailo lupe o le seunga. Ma o whailo au ngau auke o le whamoe moe o le ngei por kalami. Ai mua ngau whakulou aku Samoa. I au sā mau whainga. Mai lava i kai sama sama o le kui mangoa. Se ia pā ia. Fili ma pule ko o malae ngā kau wilo ai male. O ke whape aku ma le nganga whaloalo ka lofa lava. Ai a vea io au e whai masui. O le kai o le kako por kalame. Le sunga i le kai ao le kalesias fiku. Samoa tu to tasi i le lolang. E whaalau i loa atu ai le nei por kalame. O le a awina atu ma moli o atu. I a ai ma wha moe o tātou a inga te tasi. Le a inga o le whatuatua. Le a inga o le SISDAC. E le ngata i lea. O le a mawhai o na lātou mai moina le nei por kalame. O le whiau whapitoa le ATUA. E langa ai loto. E whangua ai o wha moe. O le whiau e sa ilia ai au o le ATUA. O le whiau e langa ai toa manu o le talalei. Lātou te tauina le taua whae o le toe i tu la. O nā vele o au whai masue wala au lia ma le wha alo ai. So se tasi o tātou watuno. Ina ia mwhai o na tātou mai moina whaatasi le nei por kalame. Pe a whai ai pā ia talitonunga o mea tau tāpua inga o na mātou wha malu lua tu lea. E le o se sii o se tai no tātou vāna no fuai. Ai o le mana onga e tasi e momoli atu ai au maloi mata. Mai le ta ele o le anganga e tumu i le alofa. Ina ia mawhai o na saunia si o tātou watu no upele o Samoa i le wha moenga i le ola e wha mau. O le nei au na launga ina e rana au na tai ao. Le sunga ian pasta ala i moana mai le fio tau sanga. Na ia tā ua mawhai loa i le kalesias fitu Samoa tutotas. E iai le tai ao. E ala mai ua tausi ulua yaso le kalesias fitu misiona i Samoa. Ma ua tau ngoo. E le ngata i lea na ia moli mawina ma tā ua fo. E iai le aso. E ta whea i le fine. Ma ua whātau nguina le upu o le wālo anga. I le kalesia i ona pu. Ai sea ua tau aveina ma ua pu lea nei. E le kalesia katolito. Le kalesia misiona. E le ngata fo i lea na ia wālo ia ma tā ua fo. E iai le aso. E whela wa iai fita. Ona po nei ua tau nuu i Amerika le whea wa i o fita i ona lau le he. Ma ua mautino fo i tonu o New Zealand. Ua leo toi mamao. O na iai leo ta inga fita. Mai Samoa, ua oo i ona po e ala mai ai. Ua oo i ona po tātou te fili ai. E tū mo le atua i le taua whae o le toe i tū la. O lo ua tū nei li mitau. I ta fu e o la au. O la au uma e le fua mai e fualelei. E taia. Ma la fua ina i lef. O la mātou te talo. Ao ngāle nei por kalame. E mawhai ai ona langa o tātou whamoe. Saunia i tātou o ainga mawhanau i le whamoe le ola e whamau. Whamanuia tele le atua i lau whafonga mai moa tāpua i mai Samoa i le suafo Yesu. Amen. God created the heaven and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, that it was good.
afio ma Yesu. Ya oli oli o toa tase. E toe afio ma Yesu. E afio mai. E toe afio ma Yesu. Ua i tanu o lea wailo ai. E toe afio ma Yesu. Ua tuputele o le poto. E toe afio ma Yesu. E afio mai. E toe afio ma Yesu. O le a tātou te tāu. Lo mātou te mai o i le langi. A o tā vili atu pēle nei pāneta e lona toe i tūrā. Wea ngai o le toe whi au muli lunga o le whunga ele. E whai mamoli mau le whanau te ngata. O na o mai ai leo le ngata anga. Na mātou o le atu le anga sae fia o mai le nei pō. Te talaina le lātou whafonga ma le mātou whalongo. Te talaina loto ma whina ngalo ia whaingo fiena ofi lau upu. Vai mai lau una vai wana se fuefu le ele. Alofa whātumuina i lau tumu a totoa. Ia le ngata ia manino le whiau. Ai o oifo le ta ele o loto o ma whina ngalo. I lau lava suafa Yesu o le mbala o tuenei. Amen. O tātou iai nei, I se teimi sili o na matautia I le talaanga o le nei pāneta. Tausanga o mwai na o maea I le taua mua le lalangi. Na iai le maa, na sau I New Sila. O iai le whamai te tonu o le waa. Leiloa I la tau, le maa o lo iai le oti. O iai le whamai. Aina la tau tuina pe sau. Malmanatu whātau wai lei se me tupu. Peitai na wal tauru le na wā. Wa angi malmatangi. Wa mata na fola I le tunu. Afe ma afe Samoa. Na whano I le na whamai. Au te manau e tauati a te oem I le pole nei. Wa iai o lo e tia I le tasi sā. O le pāneta o lo lele I mātetea. Ono sfulu afe maila la talata ile kweta. Awe ye le oti paneta. Pe te lele se ma lele sili na mawalunga e ye le oti. Pe te maulu se ma tofu sili na mawalalo e ye le oti. Fa popole si se lauta sanga o fe oti uma tato. Lei mo se si toyola o ye le oti. Tele o tato ainga. O lo e tā pena lo ainga, lau I New Sila whanawe a o ia onga aisea, se lumana I o le ainga. Aile ngatai lea, e teu tupe, e whai atinae, whai pisinisi, aisea, lumana I o ainga. Te mana e tau ati ate o il pō nei. Ai o ti atai au, o uma. Le pō nei mo sau ningo le alu. Samoa mo le atua. Te whalongo ai oe, I le upo le atua, ina iai sau tā penanga. Mo lo tolua ma lau whanau, ma le lumanai o lo ainga, I talatu o le tunga mau. O le sinina o nei sauninga. Le pāneta o le iloa o iai le oti. Peitai. O iai le whamoe moe.
Wa ia le famo mo le wala wa saunia le tua. Ma ua whautui na ele nei luai matau po le nei. Pasolonga o sauninga. FOUVALEGA i le langi. Rebellion in the third galaxies. Le hale mea ua whapene ai. Le hale mea ua mafuai o na iai leoti. I te tonu o si o tātou. E tunu umale lalo langi atua. Ule mawhaina alo ese ma iai se tasi. E mafua mai i le FOUVALEGA. Rebellion. I le langi SAUTUATOLU. Le nei wo o mai ai le so o tātou penei. Ina wo o mai le tala lei na mai ma Ioana Viliamu Papu. I sa pali i sa vai mataniu whea ngai ma le ata. O le ata o le vaveao o le tala lei. Mai e ui o le vaveao o le tala lei. Ai na pau ana o le tala lei. Na au ai Samoa. Na fili lea o mali atoa vai nu po. Ina wei e man malama le tala ia tavita. Ma fili ai mali atoa vai nu po. E lui folo na tino le palapala. Ai tu ina atu ma malu o Samoa. I le atua. Fono le fatasi ma le tuia ana. Ma le tuia atua. Ma la tau fili. E le toe sue le toto masaa. Le lumanai o Samoa. O le atu i le atua. Le wei ai le ao o whalpenga. Whapei o le tu inatu i whaifi au i le so. Tasi malu tolu o. Na ufatu le malo Samoa. Tasi iwa ono lua. Fili leo tātou tamaa. O e na whawaina le malo. Ia whabai le atua Samoa. Na tuina atu ma malo Samoa i le atua. E le se tunu o le lalolangi sili na whalo alo. O ala tau whalo longa i le atua ma le whainga luenga. Whawai le atua Samoa ai ale aso. Samoa o le aso. Ai e se tangata e whatuina se lotu se ala la whanga i le italiaina ri mi whaipule. E tui le amo tai malaya e susunu. Ma le mawhaina maua le sautonga e le tunu. Sei longa e o tama whanau o Samoa i whafo. Ia tunu whapau o palangi. Ona mawhailea. Ona mawhailea. Ona mawhailea. Ona talia ma whalongo e le toife au muri a le atua. Na ave ma malu o Samoa i le atua. Whabai le atua Samoa. Ale nei a te tawa i Samoa i lotu matapoinga. Na ia i leo lau tu o le nei misiona wha pei na wha autu ina i vai aso e wha. Samoa mo le tua. Samoa mo le tua. Aisea, wo o le teimi Samoa. E tu ina atua i le atunu o Samoa e usitai i le atua. E usitai i le atua. O tua e lua. Wai tu tonu o le lotu kerisiano. Le atua moni e to tasi e ona le upumoni. Ma le atua e tau le tispai o le tara kotele. Wa lotu satani. Ma wa ofi mai ai tu tonu. Ofi mai ai o a onga se wa fetawai ma wa numi e le whana wa tangata. I tai whai mai le folfolanga a Yesu. E loe o tau le memoni. E tu sa loto foi o tau e le upumoni. E afe ma afe le tunu. Wali ua i whafo ma whalongo le upumoni. Le ma whai sa moana li liwa ai. Ai sea, e le o sa loto le tunu. O lo polonga le sa moa ono lotu. Ai sea polonga. E le o iai le upumoni. La Yesu e loe o tau le memoni. Aona e loe le upumoni. Aona e loe le memoni. Ona e saloto lea. Saloto le lalolangi. Wa le toi lo fefe i se mea. Wa i lo whamo moe wa le langi. Le anga wa i loe le upumoni.
La iai le o le tau o lo tauina. O le tau e le vā o Satani ma Yesu. E tau e le vā o le upumoni ma le pepelo o Satani. Wa whenumia i ai. Wa palu whaatasi ai mea whapaupau. Palu whaatasi malkispaia. I le pepelo inga ese Satani. Hei tai wau mai e le atua le toi se au mulmuli. O le whiau e te whaalongo ai oe i le upu le atua. Aisea, e le aise lotu na maliu mo oe. E le aise lotu e pūlea le ola e whavau. Na o Yesu Keriso. Ona e whaalongo le oe i le fionga le atua. Ma le upu o Yesu. E te ola ai malou ainga. Ma sauni aise lumanai. Mo oe malou ainga. I le ola e whavau. Se wai a Israelu. O se valu fa mo le fa. Na alalanga Israelu le atua. Ai wo ese ma le atua. Ai se ha. Fafonga. Ye ili pue sau o ye peo se ae toi la ingo Yehova. A wala tau soli lau whengainga. Ma la tau FOUVALE i lau tu la fono. O me i e luana soli a Israelu. Ma to asai le atua. Ale nu. Fai mai e ala langa i la tau ia teau. Lo mātou tuae. O Israelu mātou. O mātou lo oe. Le soe alanga Samoa. Wao Samoa. Wai loe Samoa le atua. Ai le fai le finangalo le atua. Whenga fol tu si Roma sfulwa momua. Mai le apostolo Paulo. E ma ele ngai le atua. Israelu. Ai le tusa ma le poto. Le au soe ma nao lava le nei o loto. Ma lau te talo i le atua mo Israelu. Ia whaolaina i la tou. A wao te moni mauia i la tou. Wa la tou ma ele ngai la le atua. A ele tusa ma le poto. O so umau te alu ai savai ma va ai mai polu. I le ano o falsa. O malu i le atua. Po le ale lima vai o le tunu o la tou ola ma le malosi. E tu ina atu e fau ai mauta o le atua. E maile ngai le atua. Ai fai mai le apostolo ia Israelu e le tusa ma le poto. O le ale poto. Le ale poto na ia Israelu. A wa le iloa i la tau le ami o tonu o le atua. O sa i le whaatula la tau ami o tonu. A wa la tau le usi tai ai. I le ami o tonu mai i le atua. Tali tonu Israelu. E fai le ami o tonu e tausi polo inga ma tausi tula fono le atua. E sawa i le langi. Sa ili la tau ami o tonu. O na la tau le iloa ai lea. Le ami o tonu o le atua o Yesu Keriso. Ua fio mai. Ina ia la tau stai le ami o tonu mai le atua. Usitai a Yesu Keriso. Ina ia faola inai. Tatou o mai le so ia Israelu faleanganga. Fafonga i whetalainga a Yesu. O le mea lama le apenga whaasetas. E ala langa i a Yesu. Ai le iloa Yesu. Sisila. Ai le iloa e Yesu. Mata ia fitu vai upelu frutas. Ana fai ele o Willie le tu il pol nei. A o Yesu le tu nei. O upu ia Yesu ia i tatou. E le sao atu il malo langi la to umo e fai mai atea. Le li ie. Na lena te faia. Fafunga. Na lena te faia. Le fina ngalo lo tama o ile langi. Pe te alanga Yesu il po ma le ao. Vi ia o Yesu. Ai e te le usitai. E fai le fina ngalo le atua. Fai mai Yesu. E la e sao. E le sao. Yesu e to tele ntangat fa penai Samonei. E to tele la to te fai mai a te au le aso. E aso e firma Yesu.
le lie matou te le perfetane e iloa o le perfetane sa lu pueleni o le prophetei o le launga o ai fai fe au e launga le suafo Yesu lo ngo foi na matou turiai te moni tu toli te moni le suafo Yesu o lo ngo foi na matou fai ai va venga e tele e le fai ai se ngo satani fai le suafo Yesu ai sea fa pe fiana fai le mea ona o tau tino atu le ate ila tau o Yesu o te lei matau mai e leo fai mai o te lei loa a fai mai o te lei fai mai fa Britania I never knew you e lei loa fa tase Yesu tangata ie la umalo na suafa e fa malolo ma ilo na suafa ai lei loa Yesu ia tangata I nao te ina o tau ia tea o tau o e fai a mio leanga leanga tangata ia ngoi fao mea le ai e alanga Yesu ai leu sitai e fai le finangalo Yesu ma Yesu na tau tino ao na tu tino Yesu ma tu amamafa fa penale ata le o mai ona ia ile al fesili ai sea o fa pe ai o tu lai mai ai o tanga te launga al suafo Yesu fa maloloma il suafo Yesu ai le sao pe mai Yesu na tele iloia tangata a fonga o le tali o lotu satani e a Willie o lotu satani sile foi tato po le alemana io lo fa longo se fai la uma poi al fai la ai la bello lo lotu su elo ma ai tau ai ai se ha o lotu satani ia fa fonga le fionga le tua le tau tala le upo le tua luar konitum tab sultasi sultolo ol sulima awa ila to apostolo pepelo ila to ole ofenga luenga ole el pepelo apostolo pepelo fenga luenga pepelo wala to liwa ila to ma apostolo keriso fa pein failema o sulfa ele se mea fo ilea e o foai awa o satani lava waliua o ia e ia ma angelu al malmalama a e talitonu ila utuspaia ona e talitonu lea walotu satani e alalanga ya Yesu fa malolo suafo Yesu fa malolo mai suafo Yesu e faia va venga il suafo Yesu a o satani la faiai mena ile lo ai Yesu ia tangata ole nei ele se metele pe aliuana au auna ole anmeru ole ngata no lotu satani au mai lana system of worship o matua au mai ole tapua inga e fausia ai fai au ai le au fainga luenga e ala langa ile tua la unga le tua ai le ilo Yesu ia tangata mafuanga na e fitaua ia ile tunu mafuanga na e ala ina fasa sai no ele ol upo pule ma fai pula mafua mai ile au fai lotu wala va ta lotu au ane to sa se lotu ai le ke satani pe fia fe lotu pau al mem na satani ia awana I ofi le fe au muli le tua ta pena I o malo ainga ele na lotu satani na ia ile ole tau o lo tauina ole tau e fale nganga fa fonga il mol mal tu sio Efeso
Ia o ofu o tau i ofu tau ato toa mai le atua. Ina ia mawhaia ona te te atu. Ilea, i tonga fiti ale ti Apollo. Awa tātou te le tau matangata. Awali sili a whai pule ali o pauliuli o neila lolangi. A toa maanganga leanga i mea oi le langi. E leo le pule ali whai pule alaina awel tangata i susunu. Au ma satani, au al pongsa. Wa whataua i loto tangata lana lotu. Tusa pe susunu ai ma fasioti le tangata. Whai mai te spaia. E sau satani. Mana tonga fiti. Olona winga. E le sau minyona nifo e lua. Ma vai atu e ai le ai. E sau o le whaife au o le tala lei. E sau o le lotu o se mele lei. E tāpua ia i le atua. A o le tonga fiti. E a le tonga fiti. Tonga fiti nā le alaina whe tā wai le atunu. Tonga fiti nā e alaina e langona. E te le fia whaalongo ai se whaife au. Se longa o lau whaife au. Ua lotu sa tani whe vai ai tātou i tāpua inga ese. Ma pipi le loto le tangata ia e lana lava lotu. A wha mai le talenga tue o i tātou a pei o māmoe o se. O taitasi le tangata mahalu lona lava ala. A wone le taimi muli. Whalinga i sulvalu alone pe whaalo nu ue. I outou o ese. O manao le atua e whapoto lona nu. O lona nu e usitai a Yesu. O lona nu e usitai le upumoni. O lona nu la tau te iloa tonga fiti ale ti Apollo. Tele taimi e te ita e listangata ona e sela na lotu. Fe vai inga a inga. Whato e matua whanau. Aisea, o whaipule, o li sili, o li o pauliuli o lalolangi. O nganga leanga e mea o le langi. Lai lato te whaoso ina. Whaoso ina matua e whato whanau. Whaoso ina pule a tamali. Ma whaipule o nu. Whasale lotu lea, susunu tangata lea. Ele o Yesu e ona na mea. O Yesu ma le tala le lei ma le upumoni. E iloe o tou le mea moni. E tuu sa loto o tou le upumoni. Me alo fasili ina mai e le atua e le paneta nei. Sa te tau na whaia e le atua ni masini na le yes lava. Na le usitai lava. E na mai e le atua o le salotonga. Le free will. E salotonga SAMOA. E saloto ai le tangata. E fili au na i le atua. Ma le puinga le na salotonga. Na ia foa i mailo na alo pele o Yesu Keriso. E maliu i Kalivario. Ina ia e maua le salotonga. Salotonga te fili ai. Pe e te usitai le atua pele ai. Tātou te le taun tangata. A o au o le pōnsa. Ina o maliu Keriso matoi tū mai. Wa fio atu le langi. Ona tau ele o tau ana tuli e se ai satani mai le langi. Fai tau le mateu e sulua, whalinga sulua lona fai puefitu. Wa tau foi le tau ele langi. Me ka eli mana angelu o lato tau mal tarako. Au foi tarako mana angelu e tau ele taua. Au lato le manu malo. Ele toi mau ele langi se mea lato te nonofo ai. Fatanga ele tua satani. Mai le fofoanga. Tingana sau fasese ma fano ele paneta. Aina fatanga ele watu le langi. Aisea se i mai moa le langi atoa i le me tau o le angsala. Se i mai moa le langi atoa i le pepelo a satani. Ina ua mai moa le langi a tu i fao le ao le alo le atua e to tasi. O ina na malmalama i le langi atoa.
I le matautia o le pepelo o Satani. Wa whano ai le tasi vai tolu o au o le langi. Whafonga le upu al tispai wa tau le taua. Wa le man malo. Aua lafo mai. E le toi maua i le langi se me no foai. Upu iwa wa lafo fo il tarako tele. O le ngata tuai le wa ingol ti Apollo. I le masatani. O le whaasese. O le upu le whangaina. O le tisi. O le whaasese. O le ngā luenga le a Satani. O le whaasese o le lalolangi uma. Wa lafo fo i lalolangi. Wa lafo fo i ana angelu whaatasi baia. Tuli mai le langi. E le elu ese fi le mu ma le langi. Na ve ese whamalosi tuli ese mai le langi. E Yesu Keriso. Lona suafa tau o Mekaeli. Mana au. Tau mal tasi vai tolu. Afuanga leina vivesi tātou. A whai o lawai a ngelu ele iloa se mea tau o se anga sala. Na pepelo e Satani matau ai le langi. Te talai Yesu o tele sau e au mai le file mu. A le pelu. Ai sea. Vivesi ai ainga. E malepe ai tangata. Lango le tau ai vao au al pomsa. Ma au o le malmalama. Wa lafo fo il tarako tele o le ngatuai ma ti Apollo. Wa lafo i laulangi, wa lafo maana angelu whatasi maia. Pai mai fau pe sul no whalonga leo tele lai whapeon po nei wo mai ai leo tanga. Wale mana, wa mapu le langi. Wa lafo i lalo le na mo lia o tātauso. Le upu Satani e sau le upu e peru o le Satan. O le tau moli moli. Ai whalonga i tangata e whaia na ngā ruenga o le tau moli moli. O le ngā ruenga le na Satani. Le na mo lia o tātou uso i lumo le atua i le au ma le pō. Na iai lea ma whatuina i lalolangi. O le si lotu. O le si atua. O le tāpua inga i le tārako. Po o Satani i le lalolangi. Mena alaina whetawai. Langa wa lotu Satani. Wa whaifoi lana tāpua inga. Willie o Feltis pai au tu se na mea. Whafonga. Palinga SAUTUATOLU. Whaupe whāma le walu. Wala to wifo foi il tarako. Satani. O le na tuina atu le pule le manfe ai. Lana whala potonga lea. E iei ana au auna i la tau e whaialo na whiringalo. Wala to wifo foi il manfe ai. Wa iefo. Tangata. Rona winga na ale laulangi ifo ele ifo Samoa. Wa ifo foi Samoa i ai. Wa whape atu ai se tusa man manfe ai. O ai se mawhaina tau. Willie, e tō tele nisi e tāpua i ai. Tō tele la tō whai mai a te au le aso. Le li e. Ma tō tele perfitane e lo ngoa. Lo ngoa na ma tō tūre ai te moni. Lo ngoa na ma tō whai ai wabenga tele. E le tāpua il tarako. E tāpua il manwhi ai me whinga ruenga le ana ave i ai il tarako il pule. Halalanga le Yesu ai esel mea le tāpua iai. O tau tino le iai la tau te le ilo lava o tau. Nau e se ia o tau o e whai a mio leanga. Oka, le a mio leanga, le ana whai. O le upu a mio leanga, sa upu e Peru, o le anomia. A su e lona winga, le upu e leni o le anomia, o le lawlessness. O tangata e alalanga Yesu a ele fiau stai tu la fono Yesu. E a intanga fa pena te falongo ia. Fa mai lo upu Yesu i tangata ia. O lo fanga, o le fatonunga. Imperative case. I now is a o to ya will command. Get out. O to e fai ambio leanga. Le ambio leanga e alanga Yesu ai le fio style tu la fono Yesu. Fa fo mai.
O te loa se po e po te matua ita ia te. E po te tangi ia e whaalonga le whiau le tua. E foi po na se fia au tilo se maa e tongia ia. Au te mena ia i loa nei mea. Pe te pule lo uola fasioti whana. E le suia le whiau. Langa le whiau o le tua e le whiau a Willie. E le whiau a se lo tua so fitu sa motu no tas. O le whiau o le tua e te tali ai le atu whamasino. No le whae te lea. I le venga o le whiau. O i foi a te ia tarako. O i lato umo e no nofo i laulangi. E wale tu sio lato umo i tu se lola al te mai mamoe. Na fasia talu o na whawaina laulangi. Hapea lavo Yesu ta fasia al tia he toltas. Pai taimi o le vavau. Fono la inga tua il tu sio Sakaria. Nei uai le filifilinga. A fai e filifili le tangata. E usitai a te ia lava a ole usitai le tua. E maliu ale alo pele. E fai ale tō ngiola ina ia la gai o ia pe a salamo. Whafonga i le oane tolu suluono whapea lava o nā alofa mai o le tua i le langi. Fo i mailo nā alo pele tō tas. Na ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whapapau. O le pola le nei. O leo le atatum toe o ai le amatanga o mea. Mai taimi o le babau. Se i tala mai le mea na tupu. E te malmala mai le mea lo tupu i le so. Malona mafuanga. Mal mafuanga le ai o le fifiloi o tatu langona i le upu a le atua. E mea iwa whaupuano oe nā o oe lava o Iova. Na e whaia le langi. O le langi o langi, ma au umo iai, whaia Yesu. O le lalo langi umo meo iai, o le sami meo iai, wa e whaola ia te i la tou. Wa ifo, fo ia te oe, au o le langi. I taimi o le vavau, na fo e Yesu nei mea uma, langi, lalo langi. Ai na whaia e Yesu, na ifo tasi le langi ia te ia. A le hana mea o tupu. Le hana mea tupu le langi lea SAUTUATOLU. Le langi o langi. Ngō mua. O te manao ia e whamaunia i lo loto. O le upu al tispaia. Na whaia Yesu mea umalawa whafonga. Ia ane mua whaupuelua mal tolu sai le amatanga le lokou. Lokou o le upu. Le fonga whetalai o le langi. Sai le amatanga le lokou. Sai le atua le lokou. O ia lava sai le tua le amatanga. Na ia whaia mea umalawa. Ele ai foi se me tasi. Na whaia. Ele i whaia a Yesu. Whawhia me le langi. Whafonga. Na whaia a Yesu o mea umai le langi ma le langi. Kolo se momua sulfao sulfitu. O ia o tātou mawail tongi ola ilon toto. O le whamangaloina leo angasala. O ila tau tala iai. O Yesu. O ia foi o tusa ma le atua e le vaia. O lau matua o mea umalawa. O whaia oai. O Yesu. Awana whaia e ia mea umalawa. O mea le langi ma mea le langi. O mea vaia ma mea le vaia. No whaale ia le ali siri whai pule. Na whaia e ia mea umalawa. Whaia fo i mo ia. Rona winga o angelu o au uma le langi. Ma mea o le langi. Na whaia umalawa e Yesu Keriso. Fesilila, o ai lana whaia Lucifero, o ai fo'ina whaia Satani, leo o tupu ai whalamelawe, leo le skelu e le fulvalu, whafonga e lupu al profeta, o mai le fionga Iova i atau whapea mai le atalia al tangata, i e saunga te pese awa lofa i ateia, lo whapea an fitala e mea le lia Iova, o e nā, leo tautala i Lucifero, o e nā wa e wha mau whailongaina le atotoa. O tumu le poto. Wa atotoa fo ilo mātanga o fie. Na whaia Yesu. Lucifero e fōlinga i a Yesu. Whawhena iloa. Wha mau whailonga i a Lucifero le atotoa. O le poto ma le mātanga o fie.
A ole ana sa vali fatasi lusfelo. E peia uso ma Yesu. Pa mau failonga Yesu ya lusfelo na yefaya. Le atoatoa le poto ma le matangofie. A fonga e whamatala le tispaia. Sai e tena oi il whatoanga le atua. Na liloia oi mātau al selikea al tō pasi a loma tā sesa soama ya sepi. Ma le sa whaira ma le no wheka per keta atonga ma le auro. Na whai au topa ma au whangu. Le leo sua ma lie. Ato toe le poto, ato toe le matangofie. Ma le leo matangofie. Na saunia ia. Ile aso na whai ai oe. Whai ai. Whai ai e sulus felo. O oe o le keurupi o whauina. O le whamalumalu na utuina oe sa i lunga le maunga pa ia o le atua. Sa e whea luai. I le bao ma o le afi. Na to toa le iau sauninga talu le aso na whai ai oe. Wo le aso na i loa ai lau a mio le anga. Na whai ai e sulus felo. Se angelu whamalumalu. E peia o le tina. Whanau maila na pepe. O se pepe ma naia ma le matangofie. A wona matua o filifili e fasioti tangata. Whapenalus felo na whai o le angelu. Whamalumanu. A wona filifili lavalus felo ia. E whamau o lunga i le tua. Mailo aila na anga. Whapefena liwa elus felo o ia avea ma satani. Isaia e sulfa pa besutolu ma sulfa. O oe foi sa e whapei foi lo loto. Te alua i le langi. O te si tia i lunga lo no whale a sili fetua le atua. O te nofo foi le maunga o le whapoptonga i le tui matu. O te alua i lunga o mea mau lunga i lunga e o ao. Mate tutusa ma le sili sili ese. Wha mau lunga. Aisea. Sile sile fo. Asa vali o peia o le uso o Yesu. O na matale ana tala noa i tangata i angelu. O le fea le atua le nofo le melilo. O ia o le uso o Yesu. Sa tau fo ina nofo a ia. Ai ese le na whaia. Yesu le creator. Ese le mea na whai. Ai whalong le lei al tele o whailaunga o ai whailaunga le TV. E tala noa lo Yesu mal fua maa naia. Ai pai lo il fofoanga. Mai tia ina mea. Ai sea, langa o le fofoanga na iloa ai. Le ulua i pepelo a satani. O le fofoanga na iloa ai. O ia o le mea na fai. Sila sila. Poto le langi a toa maatali i o le tua. Ale asu e pole al sao. A fai o satani o se tua. O lusfelo le atua, na te mawhai na fō se pāneta. Atu e le mawhai ele mea na whai sisi i pāneta. Na fō lo le Yesu. Pai mai le upu le atua ia i opu. Pai whea sa ia i no whawaina lalangi. Whali mai pe a whai wai loa ma whau. Oi ena ia fuafuaina pe a whai wai loa. Oi foi na whataoto ia le fua. Tu uina e ona whaavai lungo le a. O ia foi na tu nei folona maa tuli manu. Tau sanga e tele o whanau o tangata. Lato tele i loa o le pāneta e le whaavai se be lele li ea. A o levan tau mai el tuspaia. Ina o pe pese whatas. Fetu o le tae ao. Ma ala langa fia tali i umma o le tua. Ina ua mai mo le langi ma pāneta. Na whaia ele atua. O waia le pāneta o le lalolangi. O whausia ia so e fitu i le ao le atua. Mua lua tolu whaali maono o maea. Vai atu le aso fitu o malo lo a Yesu. Whatati ai le maa whamanatu o ia o le atua fofoa. Vai maina ala langa whatasi atali o le atua. I le langi. Wai loa le pepelo a satani. Tau si fiol mena le ina ita te le satani a taul sa pati as fitu. Langa o lana to ilalo popo mo mual na le fu o lona to ilalo.
O fofoanga o paleta nei na ilo ai o Lucifelo o le angelu na faia Yesu ele o ia o se tua. O le me te ofo ai. E o mai le so e iei lotu e te whaalongo iai i la tautala inga. E uso Yesu ma Satani. Ue whaalongo ia. A le pelo na fai mai le langi. Le ha o saulalo nei. Sa loto Satani e whialoa i luma o le tua. Se io na whaaliela na amio le anga i Kalevario. Io pumo mua whaupe ono al fitu. Voltasi aso mai ateli le tua tumo le ova sau i Satani e fatasi mai lato. Fetalai ati ova ya sa we sau e mai fea. Satani le alau pisinisi e te sau e le fono atali o le tua i paneta e le pau. A sau le tali o sau sa u felwa i laulangi sa ya fisava ya le tua e tele lo e woti lau tamo atamu. O ule o pule il paneta. O ule o sau e fai masui il paneta. Tali le tua tele pule Satani tele vai la ia o no yopu. Le se ami o tonu pe oia e le se matau le tua pe oia e tele pule la ia o tangata fa pe ona pono a fa pele so o lo ia tangata o le tua e tu mo le tua e to tonu o paneta o tatu oia e le io ile aso e fa u mai finga mea o Satani o le tamao le pelo ma le tau fa se o ai fai mai hai Yesu aia mai Yesu i tangata i utaia te teia teia o tau nai lau tau tamali ti Apollo tau te fia fai foi me tu inau i ailo tau tama o le fasio tangata ia tanga e le i tu mau lava ia ilo pumoni si sila mai awa ele o te tonu ia te ia le pumoni a tau tala ia le pupelo o lana lava le tau talai awa o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo e te ofo pe aona e whaalonga le tispa ia nei vai aso e wha ma le lautele o le lalolangi ua fuli le pepelo Satani i te me te fia sau el sauninga te li sau sauninga wo sa ela wo fa manatu me atu ele me tau fai ele mana o Satani te to sau e whaalonga e sauninga nei anga o sauninga nei ele o sauninga se lotu o le fe au muli muli ele atua i lunga o whanga ele o le upumoni ele atua e o ai angelu ele i loanga sala tasi vai tolu au le langi na whaalongo i a Satani le fea le atua sa o Satani o le si atua e uso mai Yesu mai le whalinga sulua whaupe wha o toso e lona iu i lona tolu o vaenga o fitu o le langi ma lafo i ai la tau le langi tasi vai tolu angelu ele i pau na lave le pepelo o Satani mafu angana fitala i ai Yesu i ai uteia vai atu le pepelo alea mai o tau e pei alo tau tamā ele ingalo i ai Yesu le pepelo winga ese na malepe ai le langi ma vai lua ai tu e lua tasi vai tolu o le langi na au ia Satani o le tamā le pepelo tonga fiti ma tau tia Satani e wha sei nai o pepelo i nai le whanau o tangata mai le tusi e feso e iai e sau tonga fiti ai polo il corinito e le wha sei nai tātou i ana tonga fiti o se me fōlinga o se me le lei a o se me te o ti ai tonga fiti pepelo mo mua e te ola i lau lotu. O te lotu a sofitu SAMOA tu do tasi. A ele mawhai e lau lotu na whaola au. Ele i maliu lau lotu i Kalevario moa o na o Yesu. A iai se lotu e whai ati a te o e te ola i lau lotu. Ia ma e matualu e se sawa sawa iai e te oti ai.
langa e na o le tasi lava le mea o tātou maua i le ola na o Iesu whaafonga taimi o iu taia tala Iesu i ona so e tulia o tausu nako e le lotu e o lava i le asa manatse tase fasioti ati au tau wana whaia le taulanga i le tua o launga i sauninga whapene te tuile i aso mawae e atu te mai ai fole listo ina i ai o le tau whaiwhiau o te whanaina ai sea e pele ia te ia lana lotu e lua vai aso ai sau le vai lele pau i nei o ti ai wale o lana fasioti ai sea le na whapea ele o tangata au o le pousa e le manao e te whalongo le whiau o le tua whaia foi lātou ia me ia te utou awa lātou te le iloa le tamā a toa māu o launga lau saunga le tausanga i waono o tea o launga i le tio malu ia tu i whaifi au o lotu umo e na o i le haonga na i ausita i le upamoni na au le tunu ai vatua au le SPC e alu TV tu lama le afa te tala le TV i le tunu ato e tui fasili ali tele fasili o tele na alba malama na umata puni ai malva amanuele o te faia ai sia e mana o satani e ngoto i fo file mulo ua tunu ngoto file mu le vasaloloa e un loa ma le upu le tua e whalongo ai ta pena ai ainga mo le lani tu lia o tau sinako whai e lātou ia me ia te utou ata lātou tele i loa ta maa atoa mau a fonga le upu la apostolo e le ai foi se tasi wai ai le ola e le ai lava se singo e lalo langi foi ina mai tangata e ma whaia ona whaola i ai o i tātou tasi ale suafa na o Iesu e to tasi o le wai ate ia le alo mo le ane lima sulua o ia te ia le ola o le o ia te ia le alo le atua e le o ia te ia le ola po le ale ngola ulotu po le ala utofi oe o le whaiwhi au e le ma whai na whaola i nai oe na o Iesu Keriso e totas Ioane sulfafa pu ono fetala Iesu au nei le ala upu moni ma le ola e le elua tu lava se tasil tama pe ale ui mai a tau na o Iesu e totas ana tu nisi e ui a Maria e leo Maria se ala na o Iesu a pel tel tonu mo nisi e oi a Maria e lofa Maria e tautala i lana tama e le se me fa pena e te alu sao i a Iesu na maliu mo oe e lofa i a te oe na o ie to tasi e te maua i le ola tonga fiti pelo lo na lua o va benga e ilo ai le mea moni fa malolo mai e va to sa bali tangata na pipili e manatu lea o le pao o le atua o le mea moni a ngalo ia te oe e foi il pao o satania fa fonga vo ia Iesu malana fitalenga to tele fai mai a tau le aso le ali e matou tele perfetane lo ngoa na matou tuli ai te moni lo ngoa na matou fai ai ba benga e tele o tatou la atu staimi o le aba ai o tatou matai ba benga winga ese ina ia fase se ina ia fa na o tangata ma latou le talia ai le upumoni e le atua kala Iesu o nau tau tino le au tele i loa lava o tou nau ese o tou ia tau o tou e fai a mio le anga ha fonga mo mau Paulo le tusi o Tesalonia luam tau pe lua pe vers lua o lona sau e pe o ngā ruenga satani i le mana uma ma failonga ma vavenga pe pelo ma mea fase umo le ami o le anga ia te ai o ka wa ngu lava tātou
Se fai tau tu spaia. Sau sa tani maana ba benga. Ma fai longa o fofogia. Ma me pepelo ai tangata o ai. Ye a whano. Ai se ale a whano ai. A wala tau le talia le upumoni ma le fia iai. Ina ia whaola ina i la tau. Ai whasalaina o i la tau umalava. O e le talia le upumoni. Ai fia i le ami o le anga. Sau sa tani maana ba benga. Maana whailonga. E whasese ai whanau o tangata. Al whanau o le tua. E whalongo i le upu o le tua. Tonga fiti pelo numero 12. E le tāua po le alo talitonunga. Pau lava le mea ia e maua Yesu. Pū le al tangata ia. Pa le mea talitonu iai. Pau ale mea e maua Yesu. Luka e ono fasu ono whalonga le upu a Yesu. Ana whau Yesu le tu i o ana upu ia. Se ale mea taua ia o tau. Le li ie. Ai tō tele whaia mea o te whaia tuai. Wa fiu Yesu i tangata lotu. E alalanga Yesu. Ai awhai mai Yesu i te spaia e me whai e musu e whai. Le mele nei. A te Yesu lima whau pueiva. Te tala Yesu e tāpua i fua. E tāpua ia. E tāpua i fua. Si toi sautasia, e tāpua ia. Oi, whawhetai. Wa matantau leo te tele mai tātou. Peye alanga fua e pala ai. Tutsi whiolo mimbita i eisi o tunu o Samoa. Samoa tangata e loto te tele. Ale whale lawe. E paulo el tispaia. Pala ai loa ustai. Pai mai Yesu e tāpua i fua mai la tau ia tau. La tau whai mamata upu. O polo a inga tangata. A au wha solo nei le lisi o talitonunga. E tele maua se mau o tispai e tusi ai. A o polo a inga tangata. A lalava muri ai o leoti. Ma whalangolango e le lumanai o loa inga. I polo a inga tangata. A whi mai Yesu. E tāpua i fua. Mai maulo teimi sa sile ina e alu e whaifi awal tu ainga. Pai sauni ai sunu yafi. Whafonga ia Yesu i lumo Pilato au le ion whasatorina. O le mele nei na whanau mai ai au. O le mele nei na o sau e le lalangi. Ina ia o mori mau le upumoni. E o le oti. Taua na le upumoni. Na fuai na tu ua le langi a e fio mai Yesu. Ia mawhaina i loa le lalangi. Le pepelo a satani. O mua te Timoteo tolu sulima. Ia i loa lau ami o te tau le fale o le atua. Ai sea, o le kalesia le ale atua soifua. O le poutou foi lea. Ma le lango o le upumoni. Nunu inga le whabai o le upumoni. Le ale me whai mai ai le lotu. Feseli. Po se mea na la whai mai ai le atua. Le upumoni. Le poutou o tangatola. A le lango po le whabai. O le fionga le atua. Mai le fese lualua sfuluati na ilunga lau apostolo ma lau profeta. Wa maliliu, ioe, ai fesili a Yesu, whawhia profeta ma apostolo maliliu. Ioane ono sultolu, e lea o ngale tino i se mea, a upu o te whai atu ai. Upu lea, upu le fionga le tua, o le nganga ia o le ola, whabai ai le kalesia le tua soifua la soifua, sila ia te oe maa ulpol nei. Le hale me tau le upumoni. Ioane su whaafa upe ono. O au nei le ala upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasil tamaa.
Pe a leu I mai a tau. Na o Iesu e to tasi leu pumoni. O lona lua o tusi pa ia. Ie whapaina I lātou I lau pumoni. O lau a fionga o leu pumoni lea tolu. Tula fono a lea tua. O lau ami o tonu o le ami o tonu e whapavau lea. O le mea moni foi lau tula fono. Tolu ame e tau el tusi pa ia o le mea moni po leu pumoni. Upo e leni o la ale theia. Iesu Keriso o le tusi pa ia. O le tula fono o le tua. Te fesili ai po whawai ai lau e kalesia. Po whawai ai lau ainga. Po whawai ai lau tāpenanga. Mo le langi ma le ola e whabau. Whafonga lai tangata e ulfale langi. I sai e lufuono whaupuelua. I nā tō mai e au tau pui pui. Pui pui po whaita tō le Jerusalem fau. I na i au lufale mai le nuu ami o tonu. Le nuu na whaatauina I le toto masaa o Iesu Keriso. E nuu ami o tonu, na latou talia le upumoni o Iesu le ala. A nuu o e tausia le mea moni. Pea mai satou amene SAMOA, ili mwei astou amene nipo. O lona winga o te ola I le toto o Iesu na malingi mo au. Ma saudiel tongi ola I na wau talina o ia vea mo faola. Peitai. A o na utalia Iesu o na usitai lea I le upumoni po le mea whai mai ai le fionga le tua. E loa e o tau le mea moni Iesu le ufetalai. E tuu sa loto fo I o tau e le upumoni. Pe a o na talia e SAMOA le upumoni. O na iai le o le salotonga. Ele toi fasa sai e se nou se lotu. Ai sa loto tangata o le atunu. Le so se longa o I fafo tama whanau o SAMOA. O na mawhaile ana talia le whiaua le atua. SAMOA le ai. Mai le taimi o mali atoa. Tavita. I le taimi se lau o tolu skultau sanga. Se o mai taimi na whabae ai SAMOA, whabae le tua SAMOA, ai o mai le solo polonga. Olo polonga. Olo polonga. Mena e whetawa I ai. Manao le tua. I nei sauninga. E sa loto ai le tunu. SAMOA mo le tua. Usitai le tua, ona e maua le o saltonga, e te saloto ai. Tasil paneta na le iloha. Paneta na le so, o ye le oti. Lo lele fatamilo le laha il tau sanga atoa. A lele paneta lo fa solo le oti. No uma maala alfanga, tupu matamani. Fai fe au mo e tangata lotu. O e le iloa le tua mai. Lo ia le oti lunga al paneta. Peita il pone lo val au a Iesu. Ina Iesu famo e moe malo ainga. I talatu o le tunga mau. I Iesu famo e moe. I le ola e fa bau saunia e le tua. SAMOA le o te mamau le aso e fio mai a Iesu. Ioanes ulfafo pe tolu. Au ale ato tu vai le o tu loto. Fatu tua mai le tua fatu tua mai foi ata. Tele meno no foi il mau tolu tama. Ana le ai o foi ati ato te alu. Saun se me no fai o to e sau. Lata na fio mai Iesu. Ele sau Iesu e fava senga po le ala o lotu. Ai fio mai Iesu e fava senga. Pena e talia le upumoni. Pena e talia Iesu malana tongiola. Pena e talia le fionga le tua. Pena e talia ina le tulafono le tua. Na o Iesu e to tasi. Na o Iesu e to tasi e te olai. Sinina ni samina. Walava taimi na pepelo ai tātou e satani mo fe vai ai ai lotu
Au le taimi tatalia ina Yesu le pumoni. Le fionga le tua le pumoni. Tu la fono le tua le pumoni. Palita ele o lota o te talitonu iluma o le tua. O le anganga nana iai amali toa vai nu po. Po mali toa tabita. Ia watu le tunu i le tua. Ia bea o se nu o le tua. Ai le mawhai na bea. Samoa e whabai le tua. Manu o le tua. Se vang nau e talia le upu o le tua. Le upu moni. Na o Yesu e to tasi. Tatu te mau ai le ola e whaavau. Lata mai le aso e fio mai a Yesu. O lele nei le whiau angelu lona tolu. To tolu ma le angelu lona wha. E tala ia Yesu e tala ina at foi le nei tala le lei o le malo. I le atu lau lau uma e whai ma mori mbau inu uma. Na o mai ai leo le ngata anga. O le toi tolu angelu. O lele ma le angelu lona wha. Whalinga is fulvalu. O lona whapue wha whai mai lo nu e. I o tau o ese. O ile nu o le atua. O lo ia ile nu o le atua I lotu ese ese. Mai le tua I se a te o te ai o lo sau malo lo sa te whano ai. O nu ua I o tau o ese. Ina nei whano o tau I malo lo to sa o le atua. Tala Yesu mātou I rusu whāsul walu. E tala ina foi le tala le lei o le malo. Mātou mai. E leo le tala le lei na o Yesu. O Yesu le whabai o le malo. A le malo. O le usitai fai le finangalo o le tua. Na fai ane sawe a Yesu. Po lan po isa le nei mat. E pe o le au te si le whanga le tua. I le meo e no fuai. Ma lama e pe o le au te. Fai ane sawe a Yesu mai whapeni Yesu. Po le nei o te tua I mo. Te le tua stangata po se lotu. Tu mo o Yesu. La oe na maliu moa. La oe to tasi o te ola. Tu ina tulo wola toa I atu. Mai tina lo ata ni ia lo afi lo soe tu sawi hate au Samoa tu se ana o le matala le o le lagi mava ai fio mais au le nasa pai le la o matala le o uma le ava noa. Por nei o iaia. Whapene Yesu. Lo wola I tinati. Lo iaia afi. Ka ua tisi o whalinga. Ka susumi na ila wami o le anga peo leo neo neosa. Samoa I se hati ati. Le saumia le afi mo ai. Saumia mo satani mo. O iai le Yerusalem e ai o saumia Yesu se tala ia o te alu o te toi sa ina iai o tau I le mea o te iai le tapu nia le kano na o whenga I fo te apa mai le tua ia Ioane tusi lalo o awa Ioane na eva ai e le se tawa whawhango ai no sabia mo la fana. Sabu ai se hati. Now Yesu e te. Now ia na maliu mo o I kalma. Ai o te now ia totas. Whaina whatu I atu.
Fai ona tu lai mo Yesu. Ai ni fai ni na mo ni. Tu mo so what tu o se tu. Tu le mo fa pa o ni ona ia. Si le tu e lo no fa. Te le tanga te toha I mea lona. E pala ai le mahama Yesu. Pole le wa mai le hawhana. E alpongi sao le le ma. Sila le tua I atu. Lo mātou tamae o I le lani. O mātou tūla I le pole nei. E leo no se lotu posta ngata. E ono o Yesu. Na e sa saina lo soi fua I le mātou ola. Ma mātou whana. Na mātou le masiasi ai le tūlai. Mātou le whewhi tūlai. Ta wati a te o Yesu mātou te alu no whai ati. Te lia I mātou le le pō. Whātou mawina I o lava a olofa. Mātou fo I le whale ma le while fia. Fo I ma le while mō. Wai ai la o fio I ai mātou. Ia se tasi o alala pe I lalo le tua o e te sila. Le vai o le tangata I mātou na se fuefu le le. E lofa si tia I o a olofa. Saunia mo le nasa e te fio. E via lo suafa Yesu e whawau. E via lo suafa e whawau e whawau lava. Amen. So